on continue. On lâche pas, on y va cette fois-ci avec un ami qui vient souvent entendre les autres poètes aussi. C'est très apprécié, ça l'écoute. Et je vous remercie en passant. Son nom, c'est Yvon d'Anjou, un poète très actif. Il a 2 recueils à son actif, un 3e et un 4e s'en vient incessamment, n'est-ce pas? Oui, oui. On t'écoute. Yvon d'Anjou, toujours à Solovox, dédié à Allen Ginsberg, qui a vécu de 1926 à 1997. À toi la parole, Yvon. Merci. Un texte sur l'écriture que j'ai écrit ce matin. Ensuite, je vais enchaîner avec Howl. Écrire afin de comploter contre la réalité. Éventrer la résurrection de toute fausse notion, évincer la raison. Trouver la poignée de porte de l'imperceptible oraison qui élèvera l'incendie prosaïque de ton ascension. Écrire comme panégyriste transgresseur de lois universelles qui couvre d'un linceul funéraire les toits de maisons. Écrire. Écrire pour brûler comme un torchon le voile de l'interdiction. Écrire. Écrire afin de capturer la foudre avant le coup de semonce. Écrire avant de capturer ce qui est logé dans le chien du fusil au centre de son mécanisme. Écrire pour mordre la promiscuité des 1000 pattes de l'éternité. Scinder le monde en deux, tel le fruit exotique au beau milieu. Feindre la folie du feu, faire une endoscopie des viscères de Dieu afin que saigne la mythologie des cieux. Écrire. Écrire pour produire avec la laine de notre soufre le feu de la pierre de prière opale philosophale qui saute de sa lascive mèche dans les secrets du gouffre guttural. Les alpestres auront en eux d'imprimer le langage des poètes qui souffrent dans la coupe amère de leurs paroles crucifiées. Écrire afin de comploter contre la réalité et éventrer la résurrection de toutes nos fausses notions. Merci. Le texte que je fais de Ginsberg, c'est Howl, et je me suis imbibé de son texte, et j'ai écouté des trucs qu'on retrouve sur YouTube et sur Internet, et je l'ai traduit à ma manière, de cette manière-ci. C'est du beat pop, un beatnik, avec des sonorités un peu différentes. J'ai vu les meilleurs d'entre nous, au milieu de cette génération, souffrir de folie. Être affamé, en crever, détruit, dénudé, hystérique. Auschwitz nightlife, carcasse cadavérique. Se traînant les pieds obscurs dans l'aube à la recherche d'une dernière fixe. Un shoot, un spliff, un shooter, un sniff. Au milieu de la colérique perdition des temps modernes et destructifs, Montréal et toutes les cités avec sa morale d'anorexique. Fibres déchirées de la texture sociale. Les anges sont déchus, loin de leur connexion. Le dynamisme des machines a remplacé la brillance des astres sur l'autoroute de nos parchemins. Des constellés d'étoiles étendus parmi le vaste désastre, tentant désespérément d'atteindre ce quelque chose de promis, ce quelque chose d'interdit. Au travers leurs yeux vides, éteints et arrachés, crevés pour certains, tâtonnant la diversité des possibilités.
proposés par les érudits de la guerre bactériologique et des criminels avec leur richesse de Phantom, Rolls-Royce, Alley Boumaillé, Pusher, de Golden Shower, illusoire, de la rue mythologique, dopé dans la rue au complet comme un handicapé au plexus solaire tordu. Ou l'enfant dans la basinette dont le serpent a mordu les lèvres. Le Léviathan abattu, étranglé comme avec d'énormes crocs de sangsues, publiant des obscénités sur les vitrines de leurs crânes qui se collent au mur pour écouter la terreur qui gronde à la surface du monde. Howell Ginsberg. Merci. Un dernier sur l'Amérique. C'est un mélange beatnik de plusieurs saveurs, mais la sonorité est surtout... J'étais allé chercher des trucs dans Ginsberg. Amérique, tu nous as donné Elvis, on a craché du rock and roll. Dans toutes les honky-tonk avec de splendides danses vautrées sur la piste. L'Amérique, tu nous as donné Marilyn, on a salivé sur les jukebox et les color TV screens jusque nos bottines. Léchant le pied de micro des nouvelles Prisma Technicolor, tu nous as donné des rêves politiques emplis de son sac de vices et de mensonges. Nous avons convoité des postes de magistrale stature, magistrature, imposture, en une doublure de boucle de la bouche jusqu'à ceinture. Je veux être président d'une république, dictateur d'un pays pauvrement démocratique, mais détenteur de la bombe atomique. Prince d'une nation de terreur capable d'engendrer des poids et des poids de légendes coraniques et apocalyptiques. Prêtre du rêve d'Uncle Sam despotique. L'Amérique. Tu nous as donné James Dean, les filles en ont toutes mouillé leurs jeans. Un gros crash de couilles interrompu. Une rutilante Porsche 57 en retail de fer crispé fondu. Froissement de fer d'une star disparue. Roulement de tombeau ouvert, plissement tragique. Foudre d'impact accidentel et tordu. Une vedette écrasée par la légende de sa rue. Amérique, tu as semé des grenades et nos corps de gloire envenimés de syntaxe désaminés ont tout de même sauté. Nos têtes sont des champs de mines poudrées, cervelles éclatées dans l'hélium ziploc de substances psychotropes. Tu nous as donné des biblis pleines de bière et de whisky, de houblon fort et de dry gin cookies. Tes garderies universitaires, l'Amérique, sentent le pipi. Ton art moderne est à genoux en train de faire une pipe aux bien-pensants de l'ordre établi. Ton starter est jamais, ton cigar lighter est busté. Dans le parking de la langue de bois, tu nous as même enlevé toute forme de droit à la vulgarité. Pendant que toi-même, Amérique, tu verses ton cœur à complaire et à valser délicieusement dans les trash radio concept. Évangile de poubelle. Reject. Ta société de tour de garde a transformé Jésus en distributeur de tracts. Jésus est un hand peddler qui demande du cash pour multiplier du pain 2000 ans après avoir été torturé par des religieux assassins. Et des membres privilégiés du Sanhédrin, des soldats même romains, barbares, clandestins. 2000 ans de levain imposé dans l'histoire comme un énorme suppositoire dans un gâteau de cream puff à réglisse noire. Pitch, the patchwork, on the roof, bitume. On se l'est fait shafter en esti l'encensoir dans la brume et non pas à un taux dérisoire, mais avec un prix énorme de chapeaux bouffons et bottes d'évêque diamantées de cuir ostentatoire. Votre pensée est une liberté provisoire. Vos statues figées sentent la fausse splendeur de la liberté, emblème de démocratie défigurée. La torche de sa main n'est qu'une flamme froide, coulée dans le ciment d'une sculpture sépulture, qui parle le langage d'un symbole, mais vit contre sa nature. Langue fourbe.
duplicité de la parole et de la liberté. Tu nous as donné, Amérique, la musique, mais nous en as retiré le souffle jusqu'à l'air. Nous sommes révoltés, nous réclamons la sainte guerre. The righteous pure at heart shall possess the earth. By Bowling Ginsburg. Merci. Merci beaucoup. On le remercie. Yvon Danjou.